kudala okhutshiswana kudala ibe ile ikwaya ifuna uba phantsi nase ndakhumbulelaa xesha lakudala madoda kusekho ikhonsathi ngoko wovele uve ngekwaya isitsho itshwe eholweni elaa xesha eliya uhambela kude phaa emasimeni ukuthi mawukusondela umamelisise ndikhumbulelaa xesha eliya ithini le ngoma baf ithini le ngoma kwakusafika ipinat butter ngelaa xesha eliya lapha kusitsho ibhezi pha kuthiwa itsho eholweni yom yom ipinat butter yum yum ipinat butter alaa xesha eliyana isafika ipinat butter elaa xesha eliya imnandi gqithi ndiqonda uba heyi makhe ndisondele kufitshaleni mama ziyanqobola ezaa nto zisekwayeni ziyatsho ke neentombi zakhona yum ipinat butter yum yum ipinat butter heyi ngamaxesha emnandi kakhulu amaxesha kudala ndiyalibonela ngokwazi andiyazi basavalelwa ntoni elaa xesha kugcone kuthe qhu eholweni untyontyola ipinat butter ndathi hayi mayivuka andivete ipinat butter ayikho le nto le ngcono yenziwe ngale kwaya andiyazi befake ikati esingayi-understandi uba yikati etheni ya kodwa ke ndakhe ndawubuza lo mbuzo about laa black cat bayifake phaa bathi ke laa black cat bayifake phana i-black cat ayohlukani nento enamnam njengobuyibona ibhalwe yam yilaa sound yenziwe yilaa kati xa ityala pinat yam so kwathiwa ke ngoku yam ipinat butter yom ipinat butter xesha lakudala madoda ayisuka